Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor. I annan Lasosyasyon Yachting Sesel ki'n benefisye avek donasyon bann nouvo lekipman ki pou ede dan devlopman spor sailing. Se en Franse ki'n fer sa donasyon ki pou ed sirtou bann debitan dan sa spor. Sete en pti seremoni kot seksyon spor lo delo Roche Caiman, lo Salans, dan prezans Minis Maurice Loustau-Lalanne, Son Ekselans Anbasader de Frans, Lionel Majesté Larouille, ki en reprezantan lekol Belle Île en Mer, Jean-Marc Valente, ti remet sa bann bato avek Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Giovanna Rosso. Pour Jean-Marc, en tel donasyon merit al byen pour bann zenn Seselwa ki kontan fer spor lo delo. L'accueil qui nous a été réservé quand on est arrivé aux Seychelles a été vraiment très sympa. Et on vient d'une île en Bretagne qui s'appelle Belle-Île-en-Mer et on est des gens de la mer. Et on a rencontré des gens de la mer à l'autre bout du monde. On avait la chance d'avoir des bateaux qu'on n'utilisait plus ou moins. On a vu qu'il y avait un beau partage à faire. Ça pouvait être un trait d'union intéressant entre nos îles. Prendre les bateaux de la plage de Belle-Île-en-Mer jusqu'à la plage de Mahé, ça a été toute une aventure. Et grâce à vous tous, eh ben, on a été remerciés par le sourire des enfants quand ils ont vu les bateaux arriver. Et voilà, on est très contents. C'est un bel échange. Voilà, merci encore. Pour Sef Egzekitif NSC, Giovanna Rosso, i demontre sa bon korperasyon avek bann zanmi Franse. Aux Seychelles, il n'est pas une exception, comme tous nos marins de haut niveau, à commencer dans l'Optimist SC. Ces bateaux sont adaptés pour l'enseignement des jeunes marins, tant le Pixie et Twixie. Il sera un ajout à l'Optimist que nous utilisons actuellement. Apre sa donasyon, ti moman eksitan pour bann zenn teste en pti pe zot kapasite e apresye sa donasyon ki sorti kot bann zanmi Franse. Dan sa donasyon, i annan de Hobie Cat, en kalite bato ki lontan Sesel ti annan konpetiter e konpetisyon ladan, me konmela i nepli. Bon, Hobie Cat, nou ti'n arete apre 98, akoz apre dan Zwe de Zil ti napa. Me selman, sa i en bato pour kapab montre manrmay, i pa en bato race. Alor, i byen ki nou ganny sa de bato, nou kapab, bann manrmay ki en pe pli gran, nou kapab met zot lo la pour zot aprann. Apre, son lavantaz, se ki napa bokou maintenance. Apre, i safe, menm letan i savire, ou kapab fasilman pour fer li remonte. E si ou remarke, sa bato, i napa en boom. Ou konnen sa bout ki vin atraver la. Vedir, menm letan bato pou vir de kote, i annan zis sa lavwal ki pou pase, ou pa pou ganny en boom pour tap manrmay dan latet. Sa son bann lavantaz pour teaching. Lezot donasyon i bann bato ki kapab servi dan konpetisyon Optimist, me konpare avek bann bato Optimist ki Lasosyasyon Sailing Sesel i annan konmela, i paret ki sa bann nouvo bato i en pti pe pli atiran. Sa son kalite bato, me selman i en bato ki fer pour montre manrmay. En bato i ase dousman, mon pa pou konnen, mon pa pou kapab dir ou si en pti pe pli vit ki Optimist ou pa. Me selman mon pe gete apepre dan menm tape. Son lavwal i parey lavwal Optimist. Alor, i ava azout avek sa bann Optimist ki nou annan, ki nou pe montre manrmay. I annan en lot lavantaz avek li, se ki ler i pou savire, ler ou relev li, napa delo ladan. Tandis nou Optimist, ler ou relev li, prezan ou bezwen konmans tir delo avek bailer. Ou konpran? Donk, avek en tel donasyon, i donn lespwar spor lo delo e envit ankor plis zanfan pour vin dekouver, devlope e apresye spor sailing ki form parti Zwe Olenpik. Kit spor sailing, mon kontinyen avek foutbol. Lekip Saint Louis pe entansifye zot preparasyon pour partisip dan konpetisyon Klib Lafrik, kot la zot pou rankontre klib Young Africans sorti Tanzania dan Champions League. Sa semenn, sa sanpyon lig e sanpyon knockout sezon pase i Praslin dan en kan lantrennman. Sezon pase, Saint Louis ti fer en double dan foutbol Sesel ler zot ranport lig premye divizyon e pli tar tournwa knockout Lakoup Federasyon. Sa ti osi mark zot retour dan konpetisyon Klib Lafrik apre en bon pe lannen absan. Malgre serten problenm lantrener lafen sezon pase, Saint Louis in bezwen met tousala de kote pour konsantre lo zot preparasyon pour zwe kont klib Young Africans sorti Tanzania. Sa semenn, lekip Saint Louis i Praslin pour en kan lantrennman, kot zot ekspekte osi fer de match tes kont La Passe e apre Côte d'Or. Bon, sa dernyen semenn training se pour li konmans travay nou sistenm ki nou pral zwe away laba, e fer manrmay konmans konpran zot bann pozisyon, ki mannyer nou pou defann, ki mannyer nou pou atake, e zis pour li teknik, definitivman nou pou travay teknik la. Depi ler nou konmans pre-season, konmansman lannen, pe al vreman byen. Manrmay tou zwer i la, i deann, tou zot pozitif, pe train vreman dir, pe donn 100% preparasyon pour sa match Champion League. Se Michel Renaud ki lantrener par enterim Saint Louis depi Zanvye, byensir avek led son bann asistan e konseye teknik Ulrich Mathiot. Labsans remarkab toudmenm dan sa lekip i atakan Nizeryan Adeyeri. Dapre manager Davis Khan, zot pa pe ganny kontak avek sa zwer, menm si i ti ekspekte retournen depi mwan pase. Akote Adeyeri, Saint Louis i osi annan son trwa zwer Malgas, e sa lannen zot in ranforsi lekip avek trwa zwer, sa i Mike Lesperance sorti Foresters, Steve Henriette ki'n retournen sorti lo loan avek Glacis, e apre zenn zwer Juninho Mathiot ki ti zwe dan seleksyon anba 19 an. Match tes demen avek Côte d'Or i ekspekte donn bann lantrener en pli bon apersi lo zot lekip. E sa nek Côte d'Or i pou sa sistenm ki nou pral zwe laba, e petet pour sa premye 11 osi pou konmans laba. Sanmenm sa nou rod sa game Côte d'Or, en tough game, ki i en preparasyon avan sa game. Saint Louis pare Anse Réunion pour kit pei Mardi pour Latanzani, e zot rankont premye leg kont Young Africans pour zwe Sanmdi le 10 Fevriye, avek match retour Stade Linité de semenn pli tar. Mon kad teknik in gid zot lo YouTube, zot fini konnen ki formasyon zot pe zwe e ki kalite zwer zot annan. So zot pe travay lo la e Sanmdi, by Sanmdi, Sanmdi nou fini met ansanm pour nou kapab konnen ki nou pral zwe laba. Me vreman ki ou pe ekspekte de bann zwer? Parey depi Zanvye, depi lannen pase mon'n dir mon ekspekte bokou, me selman nou konnen pou en game difisil. Tanzania, nou pe al fer nou byen, nou best ki nou kapab pour anmenn en rezilta pozitiv Sesel. Nou pa tro konn lekip, nou vwar enn de bann video, enn de zwer nou gade, coach menm nou gade, selman nou zwe nou foutbol, nou zwe nou potansyel ki nou annan, nou lafors ki nou annan, e nou esey ganny rezilta pozitif. Nou eksperyans se nou donn nou all the best, donn nou best, nou kapab donn plis ki 100%, 150%, nou donn maksimonm. Si nou kapab ekout lenstriksyon ki nou ganny, pour nou kapab eseye ale donn nou lekor en sans pour nou kapab tackle sa game avek sa lekip Young Africans. Reste avek lekip Saint Louis, zot match kont Côte d'Or demen i apartir 4h30, Stade Amitié. Antretan, dan dezyenm match tournwa spesyal pour bann lekip Premye Divizyon lo Praslin ki'n zwe ozordi, i annan Light Stars ki'n fer viktwar 3-0 lo Revengers. Federasyon Atletik li pou organiz final seri cross country demen apartir 3 er apremidi. Bann lakours ki pour diferan kategori group laz pou fer kot Fitness Trail Roche Caiman, kot la plizyer atlet pe target vin ranport zot trwazyenm lakours konsekitiv. Venker sa seri cross country i desid lo atlet ki'n akimil plis pwen dan tou le trwa lakours. Ebyen, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv, pa bliye zwenn nou ankor demen.